Hai, hai, hai. Morubhumi, morubhumi, morubhumi. Kasin ahok dé barirak, kíngkísudak asin dé. Dia dokké Buruli guna Takam Mising réngam kumpasuge:la ngo Gulap Payeng. Ako léko nolukké Gulap Payeng, appíngké ayanam Gulap Payeng Vlog YouTube channel sopé appíng kumríksudung. To, supak ngolu video sém start do cycle dukge:lang, so, to ngolu lendubo, Sodiya sopé, to ngolukké Luit PG Official. Lakhimpur to Sodiya émna bonaitung. Nolukké appíngké ayanam cycle rider. Hey, Mising réngam bro. Ngolu Sodiya gídung. Yes, yes. Full excited. Jonni ki ngolukké Mising Tutor Sodiya. Komse kom keidin ko lagise, 3 mah. 1 tarik sé ngolu arombo dung, odokké jaikin hok ngolu gípoyé, odokké nolukké ayangko lagidak. Appíng aya langai. Odokké Majuli sopé ngo jihetu pídung abo maimbo, odokké supak ngolu lamté so, ngolukké sé Hemen bro bím, president Hemen bro, ai kangkar ko ikang émna ajjoko log bidung, Instagram do amin Mister Hemen émna dung, so appíngé follow bilang, Mister Hemen émna dung, bíkké. Okai dém ngo description bo lebitung, appíngé check out gíkula follow bilangka émna kumparang. Ngolu Gulap kai, semu ko kap gílen dung appíngé. Thank you, thank you. Kabitat bila open. Majuli to Sodiya émna, ngolukké appíngké ayanam cycle rider vlog bíkom bonaitung. Appíng aidukpé, so, rodokké bonai pénamai, to ngolukké air do komla, mane ngolu bonai latomang, rodokké start latomang, so ngolu lamté sokké start dungku, so. Ngolu Jengai mok pídubo, so, aru dukla gorom dubo, doni sé salé yandung ngolukké hamur gírí si gorom yanda gídung, so, tapong gídubo are. Tapong kayon dubo, gorom dung. Cycle rider. To goi asu, bunga katil duto ayangko bilang lamté budul ríksubo mílo. Noya Bazar pídubo, Noya Bazar to ngolu okai ko dora tera supopo. Ngolu doran mana, dora teran mana ekdom rolok ko gírak, so aru okolo hotel ko gangel dokoyé, so to, Noya Bazar sé, ine patana ro rokoma, ina rupi doka, hotel ko amine, hotel review na dong. So kai bang appíngé kangkin dupé. Hey, bík hotel so gíangka, sa:tangko tíra sugela gídung. So, ajjoko lubi. Vlog bonaila latung, coloring cream bilatung. So, ekdom kangkanda. Guys, ngolu mane Noya Bazar dém just odokké dukpadol gítoba. So, ngolu gade gítu paya, pila adol kama gídung. So, ngolukké লগত do aru ekjon kora lendung, okolok kena nokko dong. Dolung mopa doko kana mopa amda. Bísin ngolu lodun gíyé, Sodiya pé, aru tinggal apa gíyé. Bík channel lok amin. Ater Pormeswar. Ater, ngolu Gejera pítubong. So, appíngké kangkinam DK Roaster Boy here, bulukké jaga sopé to. To lambá sé kangkanodak, to ilok ngolu duktil gíyé. Aru majok lupo supolai, DK Roaster Boy here ma. To ngolukké appíngké kangkinam DK Roaster Boy here. So appíngké kangkiné dupé, joko Mising réngamém lubite. To guys, bíro bulu, nok Lakhimpur. Lakhimpur lok ké bí tala Sodiya topé cycle ride ikol gídak. To émdak do mapénam ngolu ajjoko iné duglama, 2-3 kilometer ko iné ngapele sulura age. Bulu kintu hahok kokki dugla gídak. To appíngé aya bilang Sodiya tala édík Mising réngam duji ba Upper Assam tala édíko Mising dolung duji takam réngam. Sé bíro bulum ayang aboko bibilang, okolai problem nyam appíngé kasi mosi bilang, aike Mising omang kisapé émna lugela. Bírok channel sokki bulum shubhechcha jonalo aru. Thank you, thank you. Ngolukké appíngé kangkinam DK Roaster Boy here. So guys, manama kama duktil gípénama, odokké Tekhli puta puyabo ngolu. To asa sa dugla gídung 12ta do dungda gadda, to ngo pedal ém change ka, hamda ekdom sin barak, barak, oh my God, কি problem দিছে নাজানো। তো যেতিয়া শিৱসাগৰ পাম তেতিয়া sém bonai yabo na. School Tekhli puta gak gílendubo, so sapori ara ara duktu, so nolu kapang aidupé, ekdom chosma tosma logai ngolu pamam bondung, aru sa banner kato, so ngolu full enjoy ro gídung, বহুত excited ngolu Sodiyaloike pam, ngolukké Lakhimpur dok, ngo pass হ'ব পাৰে, Sodiyaloi cycle ride কৰি যোৱা, so nolu appíng aya bilang, so aru video dok continue dulang, aru ngolukké Sodiya raij appíng aya bilang ajjoko, to sémpé doni porong kinmapé rasul kiya, जो भी हो, मंजिल तक जाएगा ही, पहुंचेगा ही। तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो और सब लोग प्यार दे, ऐसे बरसाते रहो, तो खाते पीते मस्त मस्त होते रहो। Guys, morubhumi, morubhumi, morubhumi. Are, are, jihetu Tekhli puta gad gílendubo. To lampa gírísé mobil etu na, okai. Tase kokki okai ko. To ngolu adong nil gíporo. Asa sob gídubo na. Doni sé kintu ekdom kula kulampé hamdung. Ekdom yakai bong aru. Émpé yaka dagai, aru yakayé. मंजिल तक पहुंचने के लिए कुछ भी कर सकता है, तो हम भी दूर दूर जगह आप लोगों को दिखाएंगे। तो मेरा साइकिल थोड़ा प्रॉब्लम है, कुछ भी नहीं, तो चलेगा, ऐसे जाने के लिए कोशिश करेगा। तो सब मेरा चैनल पे कौन कौन नया आया है, सब लोग सब्सक्राइब करो। To morubhumi suliya da, donyé kala onna dung. Supak tekili puta suliyo sé, donyé kala onna dung. Ngoluk Pí:tubong Disamukh tekili pota peri sopé odok sém ngolu kongko muloi Disamukh payé. Ekdom alé alé kigo sugo kabong gorom é. To gítíl gíyé, nolu appíng asin ayangko bilang aru video ém katílang. So nolu kabi pomílo ngokkésin ahok dé barirak kíngké sudak asin na. So supak peri dukebo, so Hansin asara, so koyo gorom na dukdagai, so supak Hansin asara. To ilok kei ghonta ko lagisong, sém gorom ko najano, so supak gíyebo. To video aru continue duto, nolum na katíl gíyé. ऐसा आने kongko पकड़ लिया, अभी जा रहे हैं। Bolo, ané kongko tobo, supak line line pé dukdubo. Guys, ngolu finally Disamukh pídakbo, Disamukhor pora, Disamukh sé píla. So, ida festival ek ako bolung, no, katung aipé Mising aoké video do. So, welcome to rider. Tana to, North East Ride Meetup na. So, ido bosor gomé patira amdak, 13 number aru 13 né. So, ngolu kontak ko so gang gekula geku. So, to likhibi to. So guys, rider meetup, so next rider naam to. So guys, rider, rider, only bike rider. Botte botte rider আছে বোলো, to ngolusin sab kap pai je, to ketia open koro nobo na. Kabar pé, are are pé. Wow. Tul nol kapadung ko, only bike, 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 bike. Botta botta rider gídung, so mon udol pudol gídung okko ami abon mane, sémpé dil gíbige sokin mang, ngolu supak sokké gílené kubo, so gya tengel gídung ko, so rider gídung kanggela ngolusin gílurak mane sémpé enjoy molurak, to apa ilamang supak, to finally Disamukh pídung abo, pídubo odokké ngolu supak gíyé opola, ngolukké Mising ao bulukké dolung rupé, ngolukké Ronju Mili kai buluk dolung rupé gíyé, so, kodung si mokolai dupai abo, to.